alaikum. Bangladecór hókumotoré tedolor sáte cúkuriya. Rohingyare toitta modot goijjé de yíanolla buliyóre. Ese breaking news. Borma Arkanor Mondu townor modde yar age 22án Rohingya Mondu townshipor Rohingya ókkol Mondu townor modde zai toitta salur goi, zetarare Mog bagi military pending modde lorai gorar nam diyóre zetará bola zuri nizor fara sára gorí felan. Etará Mondu townshipot zai toitta salur goi, zetará 26 tarik Jun 2024 aziya raito 3 bazi lóti óre, ehón Bangladecór thaim házinna 4 bazi, ehóno foijjonto 5 minit for for Mondu townor modde bum ókkol mariyóre Rohingya ókkolore dozen for dozen Rohingya ókkol on the spot mari felar. Dozen for dozen Rohingya ókkolore injury gorí felar. Ziyán amar 70,000 óre Rohingya ókkolore aziya Mondu town sára gorí felaiyé. E Mog bagi military pending modde, ziyánor modde ze zagar modde honó ekkán military no táke, hé zagar modde e Mog bagi bum ókkol mare Rohingya farar modde, ze zagar modde Mog bagi no táke, hé zagar modde military bum ókkol mare. Maze hále oi luksánot fori zargói Rohingya ókkol, zendilla niki aziya Mondu townor modde bac fara Rohingya ókkol sára de hítarare e Mondu townottú na to fuk sáre zaito de, na to doin sáre, na to uttor sáre, zetarare Mog bagiye Mondur fosín sáre, zetará aziya sairgán fara zare toitta sára loi 70,000 foijjonto Rohingya ókkol here Boicca fara, Aijja fara, Dargua fara, Manglaji Sari fara, ziyán furan furu asé, ziyán Bangladecór Kerentuli ditu 700 ki 700 mitar atrafor modde ze faragan, ziyán amar Bangladecór Nafur doriyar atrafor fara ókkolor modde zaiyóre etará bola zuri híkka lorai de fele fosín sáre. Lekin Rohingya ókkol moille nizor decót moriyum, Bangladecót noi. Bangladecór modde sára de Mog bagi military Rohingya ókkol nizor dec félai zene dhokasi boni zogói. Rohingya moille nizor decót moribo hoire, lekin international community ttu ar zin basi asé de Rohingya ókkol eginore basa lonsa. Borma Arkanor Rohingya ókkol ódor bare itarar halot nazuk, itarare koum hótom karwai zendilla crimes against humanity, war crime, genocide, ei tore alam biye gorí felar military junta hé sárettu ar Mog bagittu. Zendilla niki na to gura masum bacca ókkolore nizor muúntu mari felai nizor fuare tuli zaite no fare, zodi tuli zaite zaddo tákile nizor maiye bumor tole fori mori zargói. Zuan zuan maiyafuain ókkolore Mog bagittu adar lagile híba loi zair zakka burai gorer. Ar Rohingya ókkol 5 minit nizor góror modde gúm zai no farer. Ziyánore crimes against humanity, war crime, ziyán uggwá sai sutiyóre Rohingya hóde eginore nizor town sára goríyore, nizor dec sára goríbolla buliyóre ekkán master plan zendilla niki ICJ, International Court of Justice ttu professor measure dir, ICJ, International Court of Justice ttu military juntar responsibility Bormar Rohingyare basa lonsa. Lekin tara Rohingya koumore basa no loiyóre aró tara Mondu town sári Mog bagire hand over gorí diyóre zargói. Zodi tara no fare de tákile international community re Borma Arkanor modde UN peacekeeping force iba dibolla buliyóre statement donsa. Lekin military junta hé sárettu yíano goródde nai. Ziyán buzá zadde saf saf goríyore military junta loi Mog bagi loi involve. En hoór uggwá Rohingya koumor activist e camp ottu. Bormar basi asé de Rohingyare basa lonsa.